So be ddech chi isio? Wel, be ti'n gallu ddeithio ni? Be am y sioe? Ie. Wel, dwi ddim yn dweud lot. Hyd yn oed pobl sydd yn y sioe ddim yn gwybod lot. Dwi wedi sgwennu sioe lle mae'n hafod i reit y moch yr Eisteddfod. Dwi'n tynnu coes pawb yn yr Eisteddfod a dwi'n gwneud rhywbeth ar enw Eisteddfod Stifyn, lle mae gennau celebs a sy'n neb yn gwybod pwy dyn nhw tan i nhw droi fyny. A maen nhw'n cystadlu yn fy Eisteddfod i, a'r unig beth call sy'n digwydd yn y sioe ydy bod yr enillydd yn ennill 500 punt tuag at i elusen dewisol nhw. Heblaw am hynny, mae yn bonkers pyr. Mae'n swn yn bonkers iawn. O lle o'n ath y syniad o'r? Wel, llynedd nes i wneud fersiwn fechan o fy sioe un dyn caid y geg ac oedden ni eisiau fwy o sylw. Felly, be nes i oedd cael wneud y wisg yma, mae gynnau'r bit arall i fynd efo fo, gymaint neisiach na'r orsedd go iawn. So nes i benderfynu cael gwisg orsedd y geis, a mi oedd pobl actually yn llongyfarch fi ar y maes, achos am rhyw reswm o'n nhw fel bod nhw'n ddall tuag at y lliw, neu o'n nhw'n meddwl bod fi wedi cael lliw ei hun, ac o'n nhw'n meddwl bod fi'n rhan o'r orsedd. So chi'n cerdded o gwmpas? O'n i yn cerdded o gwmpas, na oedd hwn llynedd yn leafletio'r sioe. Felly, dwi wedi bod yn aelod o grŵp mas ar y maes sydd wedi bod yn cael lot o ddigwyddiadau mwy LGBTaidd ar gyfer yr Eisteddfod, a nath nhw ddweud pam na wneud i ddim wneud sioe, ac o'n i'n meddwl, mae gennau'r wisg. So, hence, Eisteddfod Stifyn, gorsedd y geis. A oes Hoelwon,